Allura, u pullman u prenutavu. Dumani matina vi fazzu truvari pronti o Bebinuni ai 7:30. In 2 uri arrivati a Messina e poi, na menz'ura, siti già in Calabria. Meno male ca ficiru stu ponti e ni spicciamu subitu subitu. Ah, Adolfo! Viri ca... U ponti unnu ficiru, v'aviti a pigghiari u traghettu. Quantu è veru ca mi chiamu Platanetti. Tutti chiddi ca unnu sapievanu, niscissiru ora di sta istanza. Subitu! Ora! Amunì picciotti, puttimu chiudiri a porta. Siti na mata di fanghi! 20 cristiani e un mi dicistivu nienti! Iu u traghettu un mu pigghiu pirchì mi fa lanzari! E ora pi partiri m'avissi a pigghiari l'aereu! Iu l'aereu mi scantu! E ora mi stari a casa pi vuautri! E chi si babbìa! Mi pigghiassivu tutti e quattru pû culu! E ora pi partiri mi pigghiu pi stu bicchieri l'aereu, puru ca mi scantu! Adolfo, viri ca tra menz'ura c'è un aereu ca parti. Amunì, pigghiati l'auto blu e n'accumpagnati a Punta Raisi! Adolfo, però viri ca ci fu u diluviu e c'è tuttu Villa Reggiana allagatu. Comu tuttu Villa Reggiana allagatu? E io chi fazzu? Boh! Mi pigghiavu na simana di malatia pi jiri in Calabria, inveci m'haiu stari rintra e m'ha suppari me mugghieri, ca s'accattò tutti i casetti Beautiful a Baddarò! E si l'ha vidiri tutti! E si pigghia puru u divanu, ca truvavu nna munnizza, e pareva novu! E stasera c'è a partita! E io unni m'a viu sta partita? Picchì nna stanza lettu c'è me suocera ca si trasferì nni mia! Nun avìa chi fari! A idda ci manca l'acqua! E a mia mi sta facennu mancari un respiru! Un respiru! Ci schiccassi na cosa 'n testa! E ora ci mancava sulu un diluviu! Basta n'anticchia d'acqua e na saittata c'era un buiddiellu! Autobus nni passanu, a metropolitana è comu si nun ci fussi, e ora vonnu fari puru u tram! Ma tu ti immagini u tram? Nun nni passa stu tram, nun nni passa! Stu tram addiventa vaporettu cu st'acqua, a tipu Venezia! Un chianciri, sangu miu, appena scampa ni va a fari u bagnu a cala. Sugnu destinatu a stari ccà, pi st'annu mi finiu. Però, stati accura. A n'atrannu, a costu di scipparivi a testa, m'aviti a fari attruvari u ponti prontu, ma se no, vi giuru veru ca fazzu na stragi, quant'è veru ca mi chiamu Adolfo e vegnu dâ vucciria.